Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаҳгалоит. Ҵыԥх Гәдоуҭа ақалақь аҿы иҟалаз аӡхыҵра иахҟьаны аԥхасҭа зауз аҳәынҭқарра ацхыраара рынаҭоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ашәҟәы ҟаԥшь иану адельфинқәа лассы-лассы иԥсны аҟәарахьы иқәнажьуеит, уи зыхҟьо еилыркааит ҳкорреспондентцәа. Жәлар рышәҟәыҩҩы Баграт Шьынқәба диижьҭеи 105 шықәса аҵра иазкны имҩаԥысуа актәи жәларбжьаратәи аԥхьарақәа ирыцҵан Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ихацыркыу «Аҳаракырахь амҩа» захьӡу ашкол хәыҷқәа ролимпиада иаднаԥхьалеит Аԥсны араионқәа зегьы рҿынтәи аҵаҩцәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит усутә визитла Аԥсны иаҭааз ахыхьчаразы Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума аилак ахантәаҩы Андреи Картаполови Адума ахеилак алахәыла Олег Колесникови. Арҭ аҩыџьагьы Аԥсны Жәлар Реизара аҽамадаразы Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутаттә гәыԥ иалоуп. Аиԥылараҿы ирзааҭгылеит ҩганктәи аусеицуреи иара убас Аԥсни Урыстәылеи рҳәаахысра армариареи ирыҵаркуаз азҵаатәқәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи Урыстәылатәи адепутатцәеи азҿлымҳара аадырԥшит ҩганктәи аусеицура арҭбааразы. Аиԥылара иалахәын Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа, иара убас уи ихаҭыԥуаҩ Зураб Қаџьаа. Ареспубликатә ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол аҿы имҩаԥысит Асовет Еидгыла азыҟаҵаҩ Роберт Делиниан диижьҭеи 95 шықәса аҵра иазкыз аусмҩаԥгатә. Ари агәалашәаратә усмҩаԥгатә ихы алаирхәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, иара убас азыҟаҵаҩ иааӡаҩ, олимпиатә чемпион Владимир Дорохов. Аԥсны Ахада аспортсмен иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аиубилеи ихы ахьалаирхәыз азы. Ҳамҭасгьы Аԥсны абанк агәаларшәаратә монета «Аиааира» захьӡу ииҭеит. Ари атема инарҭбааны аспорт адунеи уахатәи аҭыжьымҭаҿы шәахәаԥшыр шәылшоит. Гал имҩаԥысит ари ашықәсазы араион аҿы иазԥхьагәаҭоу апроектқәа ирызкыз аилацәажәара. Уи иалахәын Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба, аиустициа министр Анри Барцыц, атәыла ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Роберт Киут, Гал араион ахада Константин Плиа, иара убас араион аҿы еиҳабыратәым жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имшира аламҭалаз иара ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» аҳәынҭқарратә музеи аҿы имҩаԥысит ашкол хәыҷқәа рыбжьара абрейн-ринг. Уи аҿар аԥхьагыла ихаҭара иадҳәалоу азҵаарақәа рҭак ҟарҵон. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Владислав Арӡынба даниз, иара аҵара ахьиҵоз, иааникылоз аҳәынҭқарратә маҵзурақәа уҳәа ирацәан аԥхьагыла инысымҩа иазкыз ашкол хәыҷқәа зҭак ҟарҵоз азҵаарақәа. Дара Аԥсны раԥхьатәи ахада ихаҭара шьақәзыргылоз иҟазшьа ҷыдақәа ирзааҭгылеит. Абхазский народ не ошибся в выборе своего предводителя и вправе называть своего лидера божественный Владислав Григорьевич Ардзинба. Главное его отличие от других выдающихся личностей в нашей истории в том, что он спаситель. Владислав Ардзинба пришёл к нам, когда народ стоял на краю гибели. Аиндаҭлара иалахәын Аҟәатәи 14-тәи, 15-тәи ашколқәа рҵаҩцәа. Аусмҩаԥгатә аԥҟарақәа инарықәыршәаны, акомандақәа минуҭк иалагӡаны ишьҭырхыз азҵаара аҭак ҟарҵар акәын. Инҭырҳәцааны иҟаҵоу аҭак азы дара ироуан 2 балк, ихарҭәаам аҭак азы балк. Абрейн-ринг аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит уи хықәкыс ишамоу аҿар аҭоурых разхьарԥшра. Иара Владислав Григори-иԥа иԥсҭазааратә мҩа, ахадара аныҟәигоз аамҭазынтәи инысымҩа, абарҭ зегьы ҳара ирылаҳарҵәарц ҳҭахуп иҳаҵагылоу ҳҿар, ари аибашьра иалахәыз, иахаану, ҳхәыҷқәа ирылаҳмырҵәар ҳҭоурых, иаҳцәыӡыр ауеит. Адунеи аҿы иахьа аҭоурых аицакра цоит. Ҳара ҳазламаҷу ала, иахәҭаны иҳаԥхьаӡоит ҳҭоурых аиқәырхара азыҳәан ирацәаӡаны аус адулара. Акырынтә ашкол хәыҷқәа ирзыԥҵәаз минуҭк аамҭа иазымԥшкәа аҭак аҟаҵара рҽазыршәон. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имшира иазку аусмҩаԥгатә адгылара арҭеит Аҟәа ақалақь ахадара аҵара усбарҭа аҟәша. Ахәыҷқәа азыҟарҵеит арҵаҩцәа Гигаиа Инга Константин-иԥҳа, 15-тәи ашкол арҵаҩцәа Гейна Инга Иури-иԥҳа, Герзмаа Фатима Лиова-иԥҳа. Ахәыҷқәа даараӡа ибзианы иазыҟаҵан, аиаша азыҳәаны, ирҵауланыҵәҟьа аҭакқәа ҟарҵон. Ԥхашьарахоит ҳара ҳзы, аҭакк азҵаара ҳзаамҵар ҳәа, арҵаҩцәа даара рхы-ргәы иазышьҭны абри аус иаҿын. Даҽакала исызҳәом, сара ари қәҿиароуп, ас ахәыҷқәа аинтерес аҵаҵан иахьырҳәо. Ашкол хәыҷқәа иҟарҵоз аҭак ахьынӡаиашоу ахәшьара арҭон аӡбаҩцәа, иҟалалон дара аҭакқәа анхадырҭәаауаз. Даара сгәы иаахәеит, аиаша шәасҳәап сара. Иахьа имԥыжә еицлабра алҵшәақәеи иалахәыз ашкол ҷкәынцәа иаадырԥшыз адыррақәеи рыхәшьа ҟаҳҵозар, иуҳәар ауеит, ҳара уаҵәы аԥеиԥш ҳамоуп. Уаҵәы аԥеиԥш ҳауӡом, иацы иҟаз ҳзымдыруа. Иахьатәи аицлабра иаҳнарбеит, иацы иҟазгьы шаҳдыруа, уаҵәтәи аԥеиԥшгьы шҳамоу. Иаадырԥшит сара хаҭала сзымгәыӷӡоз Арӡынба иаҳзынижьыз иџьабаа адыррагьы, пату ақәҵарагьы. Абрейн-ринг иалахәыз рыҩкомандак ахраҿақәа ранашьан, иара убас ирыҭан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху афонд аҟынтәи иара ишәҟәы «Моя жизнь» захьӡу ҳамҭас ирыҭан. Иара убас аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан ашкол хәыҷқәа зыҟазҵаз арҵаҩцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа ақалақь аҿы зынӡа 664 ҭаацәара аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара рыҭахоит. Ҵыԥх иҟалаз аӡхыҵра рынхара ааха анаҭеит. Ацхыраара рыҭахоит ҩ-етапкны. Актәи ахәҭа ахыркәшарахь анеира иаҿуп. Аҩбатәи ахәҭа акәзар, ихацыркхоит арашәарамза инаркны. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Царгәышаа рҭаацәара Гәдоуҭа ақалақь аҿы инхоит. Араҟа имҩасуа аӡиас иахьӡуп Ӡлагарка. Амш цәгьақәа раан ихыҵлон, аха ауааԥсыра ԥырхага рнаҭомызт. Иҳаҩсыз ашықәсазы амш цәгьақәа раан ақалақь иалсны ицоз аӡиас маҷқәа хԥа хыҵит. Урҭ ауааԥсыра ирынаҭаз ааха маҷым. Ема Царгәыш илҳәоит 50 шықәса инареиҳаны араҟа дшынхо, аха ас еиԥш аӡхыҵра дшахааным. Аӡы абранӡа иаан. Ари бара агьашьҭахь изыҟоу. Всё, всё, рызегьы ашәҭра иаҿуп. Акымзак акака ҳакьым сзеиза шәасҳәап. Ихыблагьы абас ауп изал. Абрахьгьы убас ауп. Ихыблагьы шьшьны, асира сара ибо, аугылаҿ ихцон, арахь ицан, анахь ҳаахаргьы аками иҭоуп. Хәыҷык иаҳшәит, аха зегьы акоуп еиԥш. Ари аиланхарҭаҿы иҟоуп 80 ҭӡы инарзынаԥшуа, дара зегьы усҟантәи аӡхыҵра ааха рнаҭеит. Атәыла анапхгара иҟарҵаз аԥшьгарала иазыӡбан аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи ацхыраара рыҭара. Ауааԥсыра ироуз ааха азгәаҭаны, иара ҩ-хәҭакны еихшан. Актәи ахәҭа иаҵанакуеит 100 000 мааҭ аԥара рҟынӡа, ҭыӡҭыԥцыԥхьаӡа ааха зауз рыҭара. Аҩбатәи ахәҭаҿы 100 000 мааҭ инареиҳаны. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба иҳәеит, иахьатәи аамҭазы ацхыраара актәи ахәҭа ахыркәшарахь ишнеиуа. Иааидкылан ҳтәылаҿы 600 ҭаацәара инареиҳаны ацхыраара рыҭахоит, иҳәеит иара. Из 664 граждан сегодня лицевые счета открыли 616 человек, на которые зачислены средства в объёме 54 миллиона 800 тысяч рублей. Средства направляются Министерством финансов за счёт средств республиканского бюджета. Наверное, напомню об общем объёме средств, необходимых на ликвидацию последствий стихийных бедствий, имевших в прошлом году. Это 284 миллиона 800 тысяч рублей, из которых 109 миллионов рублей — это оказание материальной помощи гражданам пострадавшим, включая и лиц, у которых пострадал автотранспорт, находящийся в собственности. И 175 миллионов 500 тысяч рублей — это средства на ремонтно-восстановительные работы. Гәдоуҭа араион аҿы акәзар, ацхыраара рыҭахоит 310 ҭаацәара, уи 45 миллион мааҭ инареиҳаны иартәоит. В Гудаутском районе открыты счета 292 гражданам, и на эти счета зачислены 27 миллионов 500 тысяч рублей. Это первый этап. Со следующей недели мы начнём выплаты второго этапа в Гудаутском районе. Аҳәынҭқарра аҟынтә ацхыраара зауз ирҳәоит, маҷк иадамхаргьы рыбзазаара аиӷьтәразы ари шыцхыраароу. Акухниала ҟаҳҵоит. Вот акухня ҿыц, самый дешёвый ҳәа иалхуеит. Бара беи сизаԥхьоит сан, еиҭа ихыҵхыр лҳәеит, еиҭа икаҳажьи ирыцҳами лҳәеит. Уажәы акухняқәа заҟа иԥсоу бдыруеит бара. Ижәдыруеит рызегьы. Ари адиванқәа зынӡа ҳаазрыхәаӡом, ашьапқәа ҵысуеит, ичнихәап ԥҵа. Нас уаҳа уажәы ҳтәылагьы ҳазаахәаӡом, нас уи иҟоу ала ҳанхароуп макьана, иауҵои? Гәдоуҭа араион ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба иҳәеит, ақалақь иалсны ицо аӡиас маҷқәа рӡыршьҭрақәа рхатәы мчқәа рыла ишыдрыцқьаз, аха уи шазымхо. Ауааԥсыра ракәзар, иабалак агәамсам аӡы иарҭоит, уи зегьы џьарак ианеизалак, аӡы ацарҭа иоуӡом, аиҳаракгьы уи ауп аӡхыҵрақәа зыхҟьо, иҳәеит иара. Мшышәыбжь реиԥш абра амшцәгьа бааԥс аныҟаз, убасҟан абра инхо, ааигәа-сигәа инхо, лахьхьынӡа-ҩахьынӡа абри аӡы абри даара аԥхасҭа, ажәлар аԥхасҭа ӷәӷәаны ироут. Нас араион иҳалшоз амчала абра километрки 200 метри назынаԥшуа, напыла мацара абас баҳала абри ирыцқьаны абас иҟаҵоуп. Ҳамч злақәхоз ала, араион аҿы иақәхоз амчала абри зегьы абас ирыцқьаны излаҳалшоз ала абас иҟаҳҵеит. Аҳәынҭқарра аганахьала ауааԥсыра рыцхыраара актәи ахәҭа ахыркәшарахь инеиуеит, анаҩс аҩбатәи ахәҭахьы ииасхоит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аларцәара иазырхиаз хыԥхьаӡа рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар рԥыхьашәеит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша Узбектәыла инхо 1987 шықәса рзы ииз Иусупџьонов Акмаџьон Ахаџьон оглы иганахьала ашьаус хацнаркит. Иара ареспублика ашьаустә закәан еидкыла ахԥатәи ахәҭа, 224-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идыԥхьаӡалоуп. Хықәкыла иуҳәозар, изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, амазаара, аҭира хықәкыс иҟаҵаны алагаҩагара. Оперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаус еилыргара аҟәша аусзуҩцәа. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа ирылҵшәаны аҟабардақәа рымҩаҟны даанкылан атәылауаҩы Иусупџьонов. Уи днаган аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь анаҩстәи оперативтә усҭҵааратә усмҩаԥгатәқәа рынагӡаразы. Иаанкылаз анаԥшыҩцәа аалырхәны хаҭала еимдараан идбалан апакет еиқәаҵәа, аилаҳәара маҷқәа зҭаԥсаз. Иааизакны имхын 196 еилаҳәара маҷ. Акмаџьон Иусупџьонов идырбалаз даара иџьбароу арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан 75 грамм ыҟан. Уи дҵан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша аусҭҵааҩы Леон Оганезов иазгәеиҭеит дзықәҩара ркыз Иусупџьонов иаанкылара мышк шагыз иацәажәараан ишиҳәаз, амобилтә ҵа WhatsApp ала арҩашьыгатә маҭәашьар ахьышьҭаҵоз агеолокациа шизаарышьҭыз. Анаҩс иара ари арҩашьыгатә маҭәашьар ааихәеит маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа изышьҭоу ахархәарала аҭиразы. Шьҭаҵарҭа цыԥхьаӡазы 300 мааҭ аԥара изыршәон. Имҩаԥгаз аусҭҵааратә усмҩаԥгатәқәа раан Иусупџьонов амилициа аусзуҩцәа идирбеит хыԥхьаӡара рацәала иџьбароу арҩашьыгатә маҭәашьар метадон ашьҭаҵарҭа ҭыԥ ахьыҟаз. Лаҵарамза 12 рзы Аҟәа ақалақьтә ӡбарҭа заанаҵтәи аусҭҵаара Иусупџьонов иахьырхәразы иҟанаҵаз азыҳәа иақәшаҳаҭхеит. Уи инақәыршәаны иара ҩымз ҳәа дырбаандаҩуп. Аус еилыргара иацҵоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ашәҟәы ҟаԥшь иану адельфинқәа лассы-лассы иԥсны аҟәарахь иқәныжьуеит. Уи зыхҟьо амзызқәа иреиуоуп аԥсыӡкыга ақаҭақәеи ицәырҵыз аинфекциатә чымазара хкы эпизоотиеи. Ари апроблема ӡбашьас иамоу анаҩстәи анҵамҭаҿы. Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа иҟоуп хкык амшынҳәақәа: Азовка, Афалина, Белобочка, ашәҟәы ҟаԥшь иану амшынтә ԥстәқәа. Амшынҳәақәа ауаҩы изааигәоуп, ҟазшьас ирымоуп аҟәара ааигәа аӡсара. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы асоциалтә ҳақәа рҟны иаҳбоит иԥсны иҟоу амшынҳәақәа аҟәара иахьықәжьу акадрқәа. Уи ҳтәыла ауааԥсыра агәҭынчымра рызцәырнагеит. Ҳәарада, ари ақәҿырҭит аекологцәа. Дара ражәақәа рыла, ари апроблема ҿыцӡам. Уи зыхҟьо амзызқәа ируакуп ҳәа ирыԥхьаӡоит аԥсыӡ зкуа акаҭақәа. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, амшынҳәақәа аҳауада ирзычҳаӡом. Дара аԥсыӡкыга акаҭақәа ианырҭашәалак, ихәаҽны иԥсуеит. Уи апроблема иацлеит даҽакгьы. Амшынҳәақәа ишьҭыркааит аинфекциатә чымазара аепизоотиа ҳәа изышьҭоу. Ақыҭқәа рҿы ирҭаҳауеит, ақыҭқәа рҿы иԥсоит. Уи иахьа ицәырҵыз апроблема акәӡам. Амала ари апроблемаҿы иацлеит хахь иаҳа иџьбараны иҟанаҵеит апроблема аепизоотиа. Адельфин, нас, инычмазаҩхалакгьы усҟаҟара амч амаӡам, еиҳараӡак иаҳа ихыманшәало аԥсыӡ иашьҭаланы инеиуеит, ақыҭқәа рҿы ирҭаҳауеит, уагьы иԥсоит азыҳәан арҭ афакторқәа еидылт. Азовка ҳәа изышьҭоу амшынҳәа метраки бжаки рҟынӡа инаӡоит, ихәыҷуп. Иара хара ицаӡом, аҟәара ааигәароуп иахьыҟоу. Убри аҟнытә, абри ахкы ауп еиҳаракгьы аԥсыӡкыга акаҭақәа ирҭаҳауа. Аҟәарахьы иԥсны иқәнагалогьы шамахамзар азовка ауп. Ари апроблема аӡбаразы иахәҭоу аусқәа мҩаԥгатәуп ҳәа азгәеиҭеит аекологиатә институт аиҳабы Роман Дбар. Нас раԥхьа иргыланы иҟаҵатәу, абарҭ иаҳараӡак ишәарҭоу, амесинка ҭаҳа изышьҭоу, урҭ нас акаҭқәа иахьа хыблагьы ирҭиуеит, рыхәқәа мариоуп азыҳәан, дус иаазхҭашәаз иаахәаны амшын иҭиргылоит азыҳәан, убра иахәҭоу усутәуп, убарҭ акаҭқәа ахархәара азин рымамзар, убри шьақәыргылатәуп. Ари аҩыза апроблема ыҟоуп Урыстәылагьы. Амшын Еиқәа аԥшаҳәаҟны адельфинқәа Аԥсны ацәқәырԥақәа аҟәарахьы иқәрыжьуеит. Ииашаҵәҟьаны, ари аинфекциа чымазар акәзар, амшынҳәақәа аепидемиа рылалазар, иқәыӡӡаауа аԥстәқәа рзы акырӡа ишәарҭоуп. Убри аҟнытә, Урыстәылатәи аспециалистцәеи ҳареи еицыҳаӡбароуп, иагьеиқәҳархароуп амшынҳәақәа, иҳәеит аекологиатә институт аиҳабы Роман Дбар. Амшын ҭызҵаауа, аԥсыӡқәа, адельфинқәа ҭызҵаауа аинститутқәа аимадара ҳабжьоуп. Иахьагьы ашьыжь ҳаицәажәон, ари еиԥш аҭагылазаашьа хыбалак иҟоуп иахьа. Крым, Азов ихаҵанакуа амшын, Урыстәыла, Кавказ аҟәара ихаҵанакуа хыбалагьы абри ҳара иаҳбо абра уагьы дара рҿы аҭагылазаашьа ыҟоуп. Уи акваториа амацара акәӡам, ари Амшын Еиқәа хыбалагьы ихынӡаҵанакуа егьырҭ аҳәынҭқарқәагьы рымчқәа еибыҭаны, еибаркны, аимадара рыбжьаҵаны, аус адуларыртәуп, избан акәзар, есааира, есышықәса адельфинқәа рыхыԥхьаӡара Амшын Еиқәаҿы еиҵуп, еиҵахоит. 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа миллионки бжаки инарзынаԥшуа адельфинқәа ыҟан, иахьа 100 000 рҟынӡагьы инаӡаӡом. Ари иаанаго акауп, мышкызны адельфинқәа зынӡаск иаҳцәыӡыр ҟалоит. Иахьа ҳара ҳазхьаԥшит даҽа темакгьы. Лаҵарамза инаркны Аԥсны аминистрцәа реилазаара ақәҵара рыдыркылеит акамбала аԥсыӡ-хкы акра азин ыҟаӡам ҳәа. Ари аԥсыӡ акра азин ыҟоуп. Амала иара азин акра аамҭа амоуп, насгьы аквотагьы амоуп. Иара аквота Аԥсны ихаҵанакуа амшын аҿы 8 тоннак ыҟоуп аквота. Аамҭас иамоу маи аҿынӡа. Маи азыҳәаны ари аԥсыӡ акәтаӷь аҵоит, аҟырҵ шьҭанаҵоит азыҳәаны убри аамҭа азыҳәан акра азин ыҟаӡам. Иҵааны ирҭиуа ианаамҭаз иркызар ҟалоит. Иахьа икны ирҭиуа, уи нас азин ыҟаӡам. Ари ақәҵара аус ауа иамуа еилаҳкаарц ҳаҭааит Аҟәатәи аџьармыкьа. Камерада ҿыц иркыз акамбала шәымоума ҳәа ҳанҵаа, иҟоуп рҳәеит ахәаахәҭыҩцәа. Аха анаҩсан ҩ-цырак роуп иҳамоу ҳәа мап ркит. Иара уигьы машәыршақә акаҭа иаҿашәаз ауп ҳәа ҳарҳәеит. Ирыдыркылаз ақәҵара иқәныҟәо-иқәымныҟәо атәы аҳәара уадаҩуп. Ари атема ҳазхьаԥшуеит даҽа нҵамҭак аҿы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Баграт Шьынқәба диижьҭеи 105 шықәса аҵра иазкны аԥшьашаҽны излагаз, иара ихьӡынҩылоу актәи жәларбжьаратәи аԥхьарақәа рымҩаԥгара иацҵан Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотека аҟны. Урыстәылантәи иааз асасцәа рнаҩс убасгьы иалахәын аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәеи астудентцәеи ашкол хәыҷқәеи. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба ихьӡ ныҩло актәи жәларбжьаратәи аԥхьарақәа еиҿыркааит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи рассоциациеи. Дара ирылахәын Урыстәылантәи иааз аҵарауаа. Ахәашаҽны амилаҭтә библиотека аҟны ирыдҵан аԥхьарақәа рымҩаԥгара. Уи иалахәыз рзааҭгылон апоет иаԥҵамҭақәа рҵакы. Дара рахьтә имаҷҩымызт хаҭала апоет дыздыруазгьы. Агәалашәарақәа рылацәажәара ашҟа ииасаанӡа Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Аҳы, уҽеибыҭ сажәеинраала, астол уқәымхан абра, уца, усԥырҵ уара ухала, шьаҿак суцнаскьом сара. Амҩа сықәуп, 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 бзанҵы исықәым ааԥсарак. Ҟасишь, закәызеи? Нас иабыкәу акәыкәу хәыҷ? Кәыкәу, кәыкәу. Сеиҭаԥылеит ааԥынрак. Ажәеинраалақәа ирыԥхьаз Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахьӡала ирыҭан ахатәы бызшәа цәажәароуп ҳәа хьӡыс измоу ажәеинраалақәа зныз ашәҟәы. Баграт Шьынқәба ипоезиатәи ипрозатәи рҿиамҭақәа мҽхакылеи ҵакылеи акыр иҭбаан. Ажәа хыҵырҭа каҵәароуп, жәҩан иаҵәароуп, имҩаԥҵәароуп, ажәеи ашәеи еилаӡароуп, ажәа аныҟам ашәа нҵәароуп. Ажәеи амузыкатә лагамҭеи рнашанатә еигәныҩра, амаӡақәа рымаӡа ԥшааны, аҟаза лабҿаба иаҳирбеит аԥсуа ҳәоуртәашьа иаҵоу аполифонизм, аԥсуа бызшәа анырԥшратә ҿыханҵаратә лшарақәа ҳәаак шырзыԥҵәам. Аха убарҭқәа зегьы аԥсы рхазҵаз, адунеитә ҩаӡара аҟынӡа иҳаразкыз, имацәыс-еимҟьароу аԥсабаратә цәырҵрақәа гәышԥ-лымҳала игәнызкыло иара игениалтә баҩхатәра ду ауп. Аԥсны жәлар рпоет ирҿиамҭақәа аԥсуа милаҭтә ҟазараҿ ҭыԥс иааныркыло уажәраанӡагьы инҭкааны иҭҵааӡам. Баграт Шьынқәба ипоезиеи ипрозеи иарбан ҟазара хкызаалак, асахьаҭыхраҿоума, амузыкаҿоума, иара ахореографиаҿы акәзаргьы, аҿиаратә процесс аҿы алагала даара иҵаулоуп. Инықәырԥшшәа акәзаргьы ҳахәаԥшуазар, ҳаамҭазтәи апрофессионалтә ҟазара аизҳараҿы Баграт Шьынқәба ирҿиара иалшаз акырӡа иҳаракуп. Ашәаҳәаратә ҟазара ҳалацәажәозар, иахьа уажәраанӡагьы агарашәа еиҳау даҽа рҿиамҭак аӡбахә аҳәара уадаҩуп. Баграт Шьынқәба ипоезиа иалхны аԥсуа композиторцәа иаԥырҵаз ашәақәа иахьа уажәраанӡа жәлар рашәақәа ҳәа анырзырҳәо, усгьы ианырыԥхьаӡо рацәоуп. Ражьден Гәымба иеиԥш, абаҩхатәра ду злаз аԥсуа композиторцәа, амелодистцәа дуқәа, хадаракла рырҿиаратә шьақәгылара Баграт Шьынқәба ирҿиара иадҳәалоуп. Амилаҭтә библиотекаҿы имҩаԥгаз аиԥылара иалахәыз зегьы ргәаанагарақәа рҳәеит, ажәахәқәа ҟарҵеит Баграт Шьынқәба ирҿиамҭақәа рзы. Абас ала ихыркәшан жәлар рпоет ихьӡ зныҩлаз актәи жәларбжьаратәи аԥхьарақәа. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва афинансқәа руниверситет аҿы имҩаԥысыз аекономикатә ҭҵаарақәа рҭоурых азы есышықәсатәи жәларбжьаратәи астуденттә олимпиадаҿы аиааира ргеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет астудентцәа. Урҭ 12 балл рыла еиҳахеит Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет аасҭа, егьааныркылеит актәи аҭыԥ. 2016 шықәса раахыс есышықәса ари олимпиада иалахәуп аԥсуа студентцәа. Урыстәыла аҵараиурҭа дуқәа рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит аԥсуа студентцәа Самеи Ашәба, Қьамал Кәыриԥа, Алхас Ӷәынџьиа, Леон Чкадуа, Анна Бжьаниа, Асмаҭ Багаҭелиа, Лана Аҭрышба, Лаша Зарандиа, Алиас Кәыҵниа, Лери Аршба ирымаз азыҟаҵара бзиа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ихацыркуп «Аҳаракырахь амҩа» захьӡу ашкол хәыҷқәа ролимпиада. Уи Аԥсны араионқәа зегьы рҿынтә ашкол хәыҷқәа аднаԥхьалеит. Олимпиадаҿы маҭәарцыԥхьаӡа аиааира зго иалырхыз азанааҭ ала иреиҳаӡоу аҵараиурҭа ԥышәарада аҭаларазы алшара роуеит. Шьыжьнаҵы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭацәа аизара иаҿын. Дара зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа олимпиада алагара иазыԥшын. Лана Лакашьиаԥҳа сынтәа Очамчыратәи ашкол-интернат далгоит. Илҭахуп амедицинатә биохимиа лнапахьы иаалгарц. Уи азы иааиԥмырҟьаӡакәа лхы аус адылулон. Иахьа маҷк лгәы ҭынчымзаргьы, лдыррақәа дрықәгәыӷуеит. Аҩбатәи ашықәса ҵуеит сара, даара исгәаԥхоит, избанзар бзиа избоит абас алабораториақәа ахьыҟоу, убырҭ зегьы азанааҭ иаҵанакуа даара исгәаԥхоит, убри азы иалысхит. Ашколдыррагьы ҳарҭаз даара рацәаны иҳарҭеит, аха еиҳарак џьара уцозар, еиҳарак ирҭбааны иаҭахуп, избанзар ицәгьоуп, ибзианы иудыруазароуп. Ааи, убри азы сара дополнительное занятиақәа ҳәа изышьҭоу сныҟәон убрахь. Сгәы ҭынчӡам, аха сыбзианы сҽазыҟаҵаны соуп, исылшоит ҳәа соуп саиааир. Влада Ацкәиаԥҳа лакәзар, Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ доушьҭымҭоуп. Лара иахьа шаанӡа дгыланы дызхысхьаз уаанӡа илдыруаз ҿыцны еиҭалгәалалыршәеит. Сара исгәаԥхоит агеографиа, сервис, атуризм. Ашкол аамҭазтәи аҽазыҟаҵарақәа санрылага, сара исгәаԥхеит убри амаҭәар, сгәы иаанагеит сҭалар, исзеиӷьхоит. Даара сацәшәоит, аха сҽазыҟаҵаны сыҟоуп. Сзымҭаларгьы абыржәы аекзаменқәа, нас исҭип, сҭалап. Аҳаракырахь амҩа захьӡу аолимпиада ашкол хәыҷқәа алшара рынаҭоит ирылоу аҟыбаҩ аарԥшразы. Иубарҭан абитуриентцәа шшәоз, аха дара иазгәарҭон ас еиԥш ирымоу алшара раҩрыжьыр шырҭахым. Леон Надараиа иакәзар, аекскурсиа мҩаԥгаҩ изанааҭ дазҿлымҳауп, избанзар арахь иаауа аԥсшьаҩцәа ииашоу аинформациа рызнагара иҭахуп. Ҳалагап убыс, ҳахьынхо ҳақалақь даараӡа иамоуп аҭоурых ду. Убри аҭоурых ду асасцәа иаҳзаауа егьырҭ атәылақәа рҟынтәи ирзеиҭасҳәарц, исырбаларц. Хымԥада сдыррақәа сара даараӡа срықәгәыӷуеит. Сара сахысуа џьысшьоит аолимпиада, избанзар даараӡа сҽазыҟасҵон кыраамҭа. Хымԥада ашкол аниҳарҭозгьы даараӡа исыхәоит, аха иара убас уи адагьы саԥхьон даҽа шәҟәқәак, даҽа темақәак ԥшааны срыԥхьон. Аҳаракырахь амҩа захьӡу аолимпиада раԥхьаӡа акәны имҩаԥган 2019 шықәсазы. Уи хықәкы хадас иамоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭало рырманшәалара. Сынтәа аолимпиада рхы аладырхәит 300-ҩык инареиҳаны абитуриентцәа. Дара ирыду адҵа ашколтә программа иақәыршәаны иҟаҵоуп. Иаабарц ҳҭахуп ауаҩы иҭало илшо, илымшо наҟ-наҟ аҵара. Иаҳҳәап, аԥышәараҿы ахәыҷқәа ишәоит, цқьа ирдыруа рзымҳәар ҟалоит. Ара иаҳа иманшәалахоит дара рзыҳәан, убри аҟынтәи абас еиԥш иҟоу олимпиадақәа рымҩаԥгара ҳаҿуп. Шьҭа ҩышықәса ҵуеит ҳара араионқәа рахь ҳцаны апрофориентациа ҳәа изышьҭоу мҩаԥаагоит. Убри ззыҟаҳҵои? Убри ҟаҳҵоит абитуриент ихала даанымхарц, абарҭ арҵаҩцәа, акафедрақәа, ауниверситет аҿы аус зуа зегьы ацхыраара ирҭарц азыҳәан, хара инхо рзыҳәан, ианиҭаху амш дааир, ауниверситет аҿы есқьынагьы ддырманшәалоит абитуриент. Убри аҟынтәи ҳара убрахь ҳцаны ирылаҳҳәоит аинтерес шьҭырхырц азыҳәан, насгьы ирымоу азҵаарақәа рҵараҿы абра аус зуа иреилдыркаарц. Аҳаракырахь амҩа захьӡу Аԥсны ашкол хәыҷқәа ролимпиада мҩаԥысуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы лаҵарамза 15-нӡа. Уаҟа маҭәарцыԥхьаӡа аиааира зго аушьҭымҭацәа алшара роуеит аԥышәарақәа мҭиӡакәа дара иалырхыз азанааҭ ала аҵараиурҭа аҭалараз. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 14 рзы Гәдоуҭатәи 18-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы имҩаԥысран иҟоуп Аԥсны Жәлар Реизарахь аиҭалхрақәа. Ари аҭыԥ аҿы иқәгылоуп Леонид Лакербаиеи Беслан Ҭаркьыли. Алхырҭа ҭыԥ аус ауеит ашьыжь асааҭ 8 инаркны 20 асааҭ рҟынӡа. Арратә тәанчахәы зауа атәылахьчара аминистрра аруаа ҩаԥхьа ашәҟәҭаҩра иахысроуп. Ашәҟәҭаҩра мҩаԥысуеит лаҵарамза 18 инаркны 20-нӡа ареспубликатә арратә комиссариат аҿы абри аҭыӡҭыԥ ала, Аҟәа ақалақь Аҭынчра апроспект 9. Арратә тәанчаҩцәа ирыцзароуп Аԥсны атәылауаҩ ишәҟәы. Уажәы ҳазыӡырҩып амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 7 - 12, ҽынла 17 - 22 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.